viejo. Sí, más que se pasa rápido, estaba ahí chupando el té y no vi ni cuenta se daba. Pero el otro día no vi lo bien retratado porque lo vio que estaba tomando leche de la gata. Entonces ahora se está dando el banquete porque está con las dos patas del frente puesta encima de la gata y ahí deja a sus hermanitos ¿no? Y mira la gata tan loca. Se acomoda, ya la gatita sigue tomando pepito. Dejaron a estos pobrecitos gatos sin tetè, sin leche, ni una mira, pobrecitos. Ella cuando parió no quería que se le acercaran ni que se le acercaran gatos. Pero como ya los gatitos están grandes, ya hizo los pases. Y ahora entonces él aprovecha y se toma leche de la mano. Ahora estamos chupando leche con su hermanito, con su hermanita menor. ¡Mírame! Ella lo quiere quitar. ¿Viste? ¿Cómo le hace con la manita? Le da con la manita para quitarle. Le quitaron el dedo.